tie wo hwe Awurade nya okese sabre ne bre nyina okasamfo ne de ugo suwa de hwe ma me pira ko pe odifo Awurade yi na wiye bre mu na ma panti enye nipa na to din no na nyame asama ne ma me e de aka me no me nyina ma me se de abre ne bre na de nyina me ka chewo no na wo hwehwe no ana se wo pe niema hintawo de o pese Awurade so fa na so de yama wo de wa me je ma me de de hintawo no ene problem de e be ko so ada so aje so be we ma me maka chewo se nsam ye kana de woni mo de oni mo de e wo mo so kodra de o ye ewan o do su ko papa enti enne so ye ne de bedin hie mu na sana me ko ne chen ya ma ya ko na kwa bana de wo de ma ye mu me pese me de ba bia wo pe ma me na wo be hu no me de je kwa ni tudwa se ye kan santi atuma bo wo na ye prayer camp kese pa what the orders were about so now problem kodanda o ha mane awo sama wore sam ne ma ibisi basala o de fa ba de no be dress ma me ma ba mesra wo ba o ha se na me na hwe me na unyankopon enkasa ma me na ha wo mfiri so nya me so be fa so aye e de ma no ne asante acham agogo abreni brain na me do fo wo be hu nti wo da so wa fa ba pe enko fa mattress bi afa ba de ko na bra be hia wo ma me e wo asante acham agogo sanso na ye nko akra eno so e ya masama yobrogo no e ye brada ene brada bia Tuesday bia me de sawo jare na tutumika se wo hia ma me wo hia ma me pre ko pe e wa masama yobrogo no o de ye de number ne betudwa enti zenke odru amasama station kwa utimi frese me ma me e na bna yi madru station wo me sawo chende bia wo na me mra na me behwehwe ene onyankopon na motie mi sofre na Awurade be na me dwom ne tumi so akasa ho ona be sese nkomhye eye adwuma nya fe no be gya so de mototo na asesa wo de nya me kan wo hinta sama wo be dwiru papa e koso bana da bia ntimi so to anamo na ekohia no sanso na ye kumase so ye abua kwa akropon eno so fia da bia medofo e fia da bia so ho hye me se wo de pani bra na behwe ne hu sampa nya me egu so ye den e kasa papa tete dwuma na ye no o de na ba wa ye bi papa no hye ano de me se tutu anamo na kumase so fia da bia abua ba kopon siwo station so ka sorry junction o mo ba be siwo sorry dan no pepe na wa wura ho eno so be hu ma me o ba ka tom na de ye hu sam de o dada if se wa yi obi wa ha na me yi ni dey for kasia wo koma wo e wo da se wa fa ba ke se wa ma dia ene misro be me ya se ni me ko so hu be na di unya na ade o ha be abere wa mre ko a obi wo ho nyame yi obi kese pa honhom ni na obekon agye wo na obetwen amane ma we nyina kwoti awde ebe ya me so to anamo nebra sanso na maka kire wo se abrochirefo nso nya ize abrochire nya ize no bietuma zum no bietuma eso hyehyehye wo de fre wo nua bi na fa na ba ma na se wo ba prayer line so na bo zampa sa ya kan na eniema ekoso eye bebre enti mesrew edoyim ni brei mu no ma me fa nyame difo ne namba emma ma me namba nyede emma ansan me no mi nyina ko nche akoma na kwaba na ne denti a wata na konwa kesi mu Awurade afa so e de ma me no mi enti mesrew brother Rich ye be bo nyame difo e namba no emma nyame mo e krado e hwehwe mo ma beje ba bo namba ma wo ma me 0249 327785 0249 327785 059 554 5561 059 554 5561 medofo nyamisha so afa namba no ene etwagu ewo TV no ase no etimesrawo twenogu ba bi na tweno ma me egusoro se be ya ufa no se ma me enabani eradisha on tikame na yina yenko ne nchen ko mana akwaba sonko ekra ye ma me Amen. Asunje enkan so. Na mpom ti sen Eradiadum. Eradiase
yes I share will be and I share that and I did see kwasam enti wada ma ebre mu dia papa mana kwa bawie enti e besa akwa ne nchen bi mu na enne di enti o sinkonwa de action asem sinkonwa si no nsi ne kwa bibi wo na radio afanso de amaye enti hu ma wada ma e besa ma kwa bawie ya ni aso ma wada wo ma nanso wasanti na wakonwa kesi mu minim so tana konwa kesi mu ananse nyame de bibi aso asafa brene ma enti be bisa so wada wo ma enne den ne radio dia ma asafa brene ma yo je di kan me da nyankopon ase na me da watiefu nyina so ase okay na me chache tiefu nyina radio chira wo bibiara me di prophetess Faustina watch do do ne se hu ma me awo nyame de ma to asafo Jesus in charge prayer ministry ana sense of ma me church ye chi kwan ye prayer camp kese power santi achema bobo o bankran benada o bakuma se fiada ni nyina so fa ye number na twegu screen asan no afọ mama me hia kumas na me ben me hia wakra na me ben me ba prayer camp na onyame hia no camp ene ye be kasa fa prayer camp okay ene wo hawo e de di paso okay e pan ye faso enya solution because of mama be brain nam tsa wonyam aye ni pe chinsa wonyam aye it's not here no any problem no bia wo ni solution e pan ye faso solve problems no aha no na ni pe brain nim etoto na makwa no akwa ne no akwa tra no akwa de che wa chi no akwa fe baby aso de akoso ne malam fo ne ba fo nyina ne atofo nyina afra be ko mu ne ba tetsena na asuafo tetefo no de no monya sa tete adifo ne tete nkrofo na no di awrade achi di aboso achi no monya sa ba bi opeso ko no ko ba na wa tie se solution ni beba eti enna na mebetena se na makasa fa prayer camp no ananti bebre bo niema editu na moko no niema e wo se yehu ene niema anamo na yetu no asema wo se yeti ene mre ene na ene kwanya mefa so kasa ene nti na masi hunku okay and the topic na ma me dia to no obo ne to fa dia to akasa obe pense so atase na me no mielu ni na ase te na de oso obe kasa afa prayer camp ya kasa prayer camp kora any den wada wo ma ya kasa prayer camp wa biaya ye pese ye nya ye timu ayi frero okay prayer camp bia ye ko ti pese me ti problem ni hu mo ye frero tina mai ko prayer camp okay adia no so na me ko ti mo ayi ti that day na be so that day mi nya mo ayi that day na me de na be si prayer camp mi nya mo ayi because that day na me buy no e wo se wodi fo no ene me kasa no di wo hawo ni ko awrade anim tina fe prayer camp because e ko twen ye twen wo ese ko twen awrade ye twen ya me ni wo na se wono wada ma wona it's 7 months bebe wona it's 7 months ye twen ya me eti ye de botai di ko ya me ni mu twen no so ye kwa e wo se na me kasa na me na we di fo na wo da no ne so kasa kire ye yan kasa etimi nya daye obo be nya daye no ba daye no won ti ase ese wo se awrade fa di fo no so ye de e kasa de kire ni pa no eti prayer camp no ba ne wo be kan problem no ama ne no na se ana wa kaka no di fo no me wo ba awrade be fam so aka ni nyina kire wo etu bu so amo twen na awrade ma be kasa se ni pa na wa ba prayer camp no ba waiting no wo how we ni no de ba nti ye we fa ye e fama no so ma no so ati ase problem be bre wo no ne ama ne be bre wo no mo ye di chinchi asofo ne edifo ne malamfo so a ye ko na ne akoti wo yo ne de aba ye ko na ne akoti nchi ne de aba ye ko na ne akoti nchi ne de aba eno ti ne suppose me chia obi hwe wo se manante sa wada mo mi ntwintwo no mi bisa se da wo kan se obi ko na obi ko na obi afra o mi ata se fo ndo mo ntesa abosoma na abosoma nyam soma na abosoma emosoma nyam be ye die no asa ho yira no dosho ti be ko so fo na ko mala mama ko so fo na ko e mago enti e bisa se problem no e die be nti na ma ye ko so fo bi ati so fo bi ntane ko no wa enti mi solve na ti se san ko be fufuro kan wada wo ma enti ye ko so fo problem enti mi solve ne se sofo ne bia no nya me sofo okay ye nya me sofo ye nyankopon adwuma so to na mo ba nne e wo me na asa me fa wo yere ma e
Emma won from you because for say problem na we buy obi na attack problem no dia so obi na dey wo ha na to obi na dey wo ha na to so obi na dey amane na to so enti nipa na wo dey ato so no wo wonnim nipa no a wo ye wo saade no wonnim nipa na wo ye wo saade no enti twa se mitimi hwehwe nipa no botaye peye chiri wo ha wo peye chiri amane e tai saade na chi enti me hwe sane mani nyina wi a ansa na mabusa nyankopon se okay problem we say na ekoso nipa na brabo enti kwan bi na ba fa so a obetimi afiri mu unsa da de na me ngo busa nyankopon sa adana ni waba so what I say ti aji udi ajo ne ma nyina na wasa me de konya mienu nya me ka so ke sa problem e say no e de we nya baby a fasting ana akwanchire na akwanchire so what I say ana so be twen manim on sa ne ma ni na be pie fi maba e sie nipa no so ye tu ana ma akwa no ye ni sa wo twen ye nipa na ye tu ana ma akwa no ye ni sa wo twen e ye ni sa wo twen no so ye wo ye ho asofo atrofo ho ye wo ye ho akonfo atrofo ho ye wo ye ho malamfo atrofo because na mo pe and na mo pe tu kwa dia anya wo ye no wasane line ba fu se da wo ye so bolo oil abai fosro wo ye ko shi akokko oil ho amani ni e dia sala do kwa ma kototo wo kwa ye so mu ho hwe because wo pentam eti ono ho so pemtem ade ne mo eti me to men ton wa ye ton bibia da ba problem bia wo de beba na obenya wo twen nya mre no awurade be ye de ma problem bia wo de beba obenya wo twen ene mre no awurade be ye de ma wo maame ena kasa edon mu ne bre yi mu no se problem bia no so wonya wo twen a awurade be ye de ma because be tawochi ama awurade aye e ama telefone gu be bisa kwanti a wane nsuo te se de wo koya apetenta no se hono ne ma na ko nya ye nso amfa te e be fana ko ne nchen bi enti je number no misra wo je number no e ho nya ne pa na foto na mo e fa bra maame enchen be se fa wo ne ma no fa wo ba ke no na ka kire wo maame se maame e wo problem bi misra wo be ba be twen awurade anim na awurade afa so akasa me je number no je 059 554 5561 059 554 5561 0249 327785 0249 327785 Yahu mama na banano ofra direction here out of Benya no Baba friend can't say mama na problem ni me be phone so tete na we be man phone so and about you with me be phone so does of mama ya wa di fact from any movement nya ma phone so okay of mama ya ka hu enti na me go for bless am go for chinsa be be phone so mama na ya nyam sa asoma me be kan na of mama be ka fa prayer camp any kwan ye fa so ya ha ko wrade anim any kwan ya me fa so kasa any kwan ya fa nya metimi fa so yi wo ha ni fi ni pa so any hu se wrade to me na no adwo because be be break chia wo hu be ya mana kwankyere enne wo tu kai enne wo so ya fa kai ahoma chen every bono what has it wo fi kep ko so fi afrefrefra akosi asofo ne wo sia ma sa wo yira ma wo sa ho se wo ko hospital na wo yare hospital na wo yare yes ko yes kan e bi wa ba yes kan e be hwe mojam e be hwe wi ni be ba ka test scan da kura bono eni moja lab ni bi ma ye ni pediano lab ni bi ma ye wo be so mo hwa de kudia e kai sa de nachi e ma wo nya mo fa hudie no enti lab ni be mi so be na wotwe 3 days 1 week sambra ni e lab ni mo ni pani mo de ni pa ko to so enti sana spiritual realm no so to me bi atake wo djuma watake wo kwantu watake wo yefun masturbation wa ya tetero krono body atetero wi no ensanom eniema ense fatoro da tiro so many years boni ya da so fie be du Fiensia, what's what you want to do with ye? Daga, okay, so my baby, mo, it is a wood one for back, and I make a position. Do a fast problem, Limaye, so potentially, a dinner cry, how much you are dear. Bonina, the other two, so the dear, what you want again, the taxi, a wire, where he the free.
and somebody did what chance na me se mawura mu fie mahu nyina asa ho wɔ yiramawa ɛyɛ atrɔsam ane wana no ane beka se asofofo no na enka no kora nkyere yi wo efi se because nipa ne to na mabɔ nkyere mu se da wo nkyere mu ka no kora ya kyere yi se ade ya no se da wo kan apa na ade da wo so be 10 years 12 years 15 years na ko shi obi da ko pe wo de ma 3 years kola that was je ko tua enye yi ɛte no bia na enti enye ne no kora no mo ka kyere yi enti ese ko ma me de hospital here fata o ko yes kan de dos wan fa nyina ma o mo se bi ma because so mo ye hwehwe mu ho ade ko die out so what ya se enti problem na wo di aba no ye ntimi ye de asa be ko nyame ni e bo nyam ko da na wa kasa wo 3 days 1 week afa na 3 days 1 week was of ma me ba ha na sem se ni of ma me de ba so ma me so de ba ni we na be fa ho na we so na tayete e bi a 1 week 3 days e ba so ba da ba kwa ma di e na ko ho no e de ni mu ayi na ye de ama na wada wo ma me bi sasa de na nyame ye ba ya da na wontimi nka na wontimi twen kakra da ye ti ada na wontimi nka na se abra Israel so ma me ti abra Israel for ebe twa Jordan akwa Kenya na on be twa Jordan ye problem yo how ni amane de ma wo eti abro mu gira Jordan na ano no mu di sense me ka che Moses say bu se wrade ma ye se ye be ye de ye san ko Misrim ba ana se ye san ye ko ye be de ni akọ so for ma me ye twa ne de ni mu Richard be go take man e take time be one delay wo mu delay na nyame nkasa no so okay ene sa de mo me yam afore en fa to so ene mo sacrifice ye o mo sacrifice 1 week ene ba be ka kire won say mo pese mo twa Jordan na ra dia ni twio adana won kasa wo be kofo no so ben wo ansa na wo kire mo si de wo mo nye ansa na mo si ye de yakopon kire no enye da na mo kasa se brade ye pese Richard ye dana na o kasa ye Mose ngoma etoso mienu ti du enan chichemu a eye baako e ba yo Exodus chapter 14 verse 1 down atifi asem say Israel for no twa mewapo no na Ewurade ka kire Mose say ka kire Israel for ma wonane nkokire nsaban e wo Piharot anim e wo Migdol ene po no entem Ewurade ne mu twan so what as here eti wo ya no peso mu twa ko no mu ntimi twa na wona Mose ni Yakob odi ngomo ese nyame ye bedru ya no so do dakaka da ha e kwan na ba bia wo ja fo dum no so kwan so asop en profo nso so ba enti die na yenye ani o ska chom so mo meche sabo meche mani afo fa problem ne mra mo so ko enti so how na wo dia ba no pe bambo o pesa wo ware na makato so ke bra prayer ka betwe nyame ni wo betwe nyame na pese bi se nyame ama enti Israel mai ko twa wo so mo ada na kasa fa wakasa nyame pa wakasa wo bia de musia bia so na to wakasa ada na wo mu aye o sa so mo betwe ko chinsa ban mo aye o de ba na se mo chinsa ban yi wo de Richard to aso okay o se na ka kire won se onko kire ensaban e wo mewapo no entem na me prim faru akuma akono kra wo kire on ba bia o mo kire saban bia ye o mo kire aha e bono so na so kire ba bi a wo mo kire saban na wo kire saban na wo be prim faru akuma ama na to aso aye dai aba yanko na Mose ka kire oman se munsuro munyina pinti na monhwe Ewurade nkwaje a ode be kire mo ende Ewurade ankasa me be pae pum wankasa me ba be yi fa ba fi mo so wanka be enso profo ni problem ne call ni mo ko chinsra ban no kai enti Moses so ba no ka kire mo se nya me se mo chinsra ba le kwa jo be de mo ada se me wu ha se mo betu ayira se mo ba me Moses na de me aka kire no enti sra ban ni mo no a mo sacrifice twen bom pa ye twen Ewurade ni e ya konche twen Ewurade ni mo no e de Ewurade mo sane se Moses mo bu so sra ban ni dia e ne fa ma me de dunom no na Ewurade ka kire Moses say ada na wusu efre me ka kire Israelfo ma won ko anim na wo de ma opoma no so na tene won sa epo no eso afi o be chinsa ba ne mo aye so na Ewurade kasa e je fe na Moses su e bi sa follow me no so ato mo aye e so ma me so e ti so do problem akone so for bru se mo ko twi bataye ni na de aguo asa wo nyina ma wo nya solution wo nya mo aye hwade nyame na de kasa Israelfo ko keni afi ato de no bo woni no so ko chinsa ba e no ano wo mo ko jina ma follow ni dom na ebe e queen na se kwan ensra ben so kasa
na take one time e take one e ko be so 1 week 2 weeks no that was rabani mo bomb say e train e so kasa ne ma and go say o mo sacrifice ye e bomb pa ye su go urade so o se su ba mu o se Moses su ye amunyehia wo su ye enti wo so me ba prayer camp yi boni ye da so wo ba be su na urade Unya bread urade ani wo pon some aye dindin wo do passport ne ba prayer camp ba e be twe urade ani wo ko akotra brochire wo fi wo ba bi akoka bodi se some wo brochire ne kraka asam ne niema nyina ye basa wo abotie brochire wo hu ano abrabo ne mo aye dindi ama wo e wo so bi nya bread be twe nya ni mu ma wo ba bi na wo nua na wo ye be twe urade ani mu di ma wo e wo prayer camp ha e no ti ne ye prayer camp no ye twe urade ne urade mo ani ba so aye pa if you say you man moye ba pa if say you man so train erade ani wo train no ade enkunimdie eba enti prayer camp no bia na wako bia wo train nyame ani wo amfa bla hunhum ma me prayer camp no ha say wo church say mo jaw ko ama san church mo wo dwale wo hunyina afra ya hwehwe wo dwale ne toso yema twitwi hu toso bla hu ma me ho na erade fanso en kasawo ensrapan no Moses ena na ne erade din komode ma Israel for na no na Moses ne erade din komo na Moses nkomodie ne erade nkomodie mo no ena so na Moses ne erade wakomo mo wode nti erade be ka che no disu bia na din nkomodie de eba enti mo so hu ma be hia no ne erade fanso kasa ewe yebre mu ye dwuma ye dwuma o medofo ye wo hia no bag gina ba na ye goto anko twitwi no so bi 059 554 5561 059 554 5561 ye hu ma me wada wo tele wo kan se wo twen rade ni mo aye ye pa shokra na se nyame aye enti onyame ba bia wo hwe wo don mu ni breyim wo ba bia wo hwe wo sa problem wo ha wo mo chi prayer camp bebre ana se mo apre se da wo kan wo dia frafra ne akosomsom se nyana no trase se nya wo ba bia wo tie wo a ne wo chechire asem fa prayer camp no ene se de nyame dia ma wo cheche wo de na wo nye edon ma wo hwe Moses bie prayer camp yanko quotation obie ma Israel man say the Lord ya fam so bie prayer camp amagana man we are seeing na the go be free blockchain na ba obi free Canada obi free ha obi free aba be twen we no prayer camp wa ye prayer camp ni ekesia ba bia enti Lord free Moses no obie o ma ni bie prayer camp unse be prayer camp ni kuro sa na Moses prayer camp ni kuro e wo kuro na eto kuro na ja unse de kuro na ja aha ni kuro mu pi because for say na so be twen we ni enti o nya ni peace of mind say be ya o beti di apon paye eni nyame din komo ni nyame ya akasa enti ye kwan a Moses fast to bie prayer camp ekenkan Moses moma a etosumienu eti aduasa miensa chichemu enson Exodus chapter 33 verse 7 no etifa semne se osi ntumadan na Moses efa ntumadan dikosi ensaban no achi ewa chirichiri na ofre no ahyiaye ntumadan na obiara a ohwehwe Awurade anim no efiri adikọ ahyiaye ntumadan wosi wo bibiara Moses wosi na chirichiri wosi kuro nim enti wo Israel for na wo bi da problem da manie masturbation shawa wada hawo no otona ne ka ni kuno ja ne ya ni kwa ko chebo chiro so wo mpeni enema ye bisi basa wa wo be no bia ko ne pa sikato ne sem na hye wa titi bank loan ama ese mo dwandan bank for e ka twan ho ahia abrabo no hu ni wonya ne ho obi passport aka dem wa rini ewu no rini wo ye process ni refuse no wo mo nyina na atoto Israel man no eti mo si bi prayer camp na so da ho no ba na prayer camp no so wo de chiri eti mo fra chiri benteye eti me to me safra obi biara de wo kemko so wo sunyan wo he sire ba biara obi biara wo abochima mu eniema nkoyie fama wo bra me prayer camp ha no mo si bi prayer camp ne go 40 ya ko mama wa ha na me kwara ma ba ko mo branch sana na mo si bi prayer camp no ene wo asore na kasa wo kuro ni mu eti wo kokuro ni ko ya so na no wa prayer camp prayer camp no wo be ko wa na se o problem no ama
mo akoda ho ada so a che na prayer camp so yakwan hyehyɛ wo ho wo koye de opo wo emra wo ti mra no so di mra so wo ti me family na wo fie no ene family na wo fie ni fa ko prayer camp fa ho die ni ho so what I say wo ko hyemra se wo ko hyenya memra se wo de ene se wo twa awurade ne wo sugu awurade so ne awurade na mu di fo na wo ko na ase ne so abema wo mo wo problem na enti mo si bie prayer camp edi ma Israel for so wo bia wo hawo so tene wo atotototoro wo na wo man ne nyame so afa wo so bia nyina eh ni bia no bag o bla wate yo hia no bag Moses se nyame fa no so bie ma nyame ma hodo wo so ma me nyame fa so bie bi mesro ma bag so spiritual marriage no so jedie no boniye no e ka patchero e bregu no eduma bia be ni ska na e basa obi psi me ko hye ma konfo ma me wa friend no number na egu o TV na se friend si ya ka chere se me ma be se me no bregu na so na so ma ti me ba wo chen so akontuo no me ye me pe e bia no ma da so se chencha so tu kwan bla wo ma me wo bo mo tu kwan kontuo se wo kan na ye de aboma ho se wo kan ni de aboma ho mo de aboma ho de wa fo ni be fa na ba na ma me ne ye ko hu ma me wo ne esem ni mo de ye ka bobo na ba 0249 327785 0249 327785 059 554 5561 059 554 5561 ya hu ma wada wo ma se de wo kan Moses die na se tete brain mu problem we ni mu anti na nyame fa Moses so bie wo ha wo ha wo na nyame so fa so bie eto be twa wada ni ma wo ti awurade kasa okay because na o man no Richard to asoma nyame ma na obi a hwehwe awurade no efri adikọ ehye ntomadan no just wo hu awurade ni story free ni fie efri ne man mu o free kekos o free sunyan jeda lesson from my number prophetess me ba prayer camp eti mo si bie ma o ma bra bodi mo aye de so ma me to me safre watiefo dem spiritual marriage dan so eka ni kunu dwane agya no wa wo num abia ko ne papa ne ma me be me nya ni nya kun eni ma ye bisi basa skata ne so na hye oda no bi na ba da wo hu ne ma so abrabom yare plan ko bi a kyekere no obi bia na fa me na bese no no to me camera me prayer camp no one for dale on for number no anje dale hye no ba bi wo bia wo be je dale hye ye be ma dale for number ne be kyerɛ ama oba so de be prayer camp bi be di na watch be di go so me be di 3 days be di 4 days me be di say eno ko wo ba nya obi oba kan be di nya ne so ma obra kyerɛ sa bi gwa ha no wo timi fa o mere ba nyankopon mere de ana ye adwuma obo no ye adwuma ti bi wo so nya 3 days bo nya 1 week bo nya 1 month ya de nkwa de obi so owo de obi so ma ne de obi so eti mo si bie ma oman no ye hwe na oda ma mi sa wo we yansa obi ka se so ka yare no obi so ka se bia mi ya bo bidua na me tla no so betimi dia ba obetimi dia ba ye dani bia wa so ma me ma me to mi ba o di dani to mi na no de so ma me obi po wa yo because me ton ton hwe wa me ton wa ye me ton so me ton hwe na ba wo do ba be hu ade obi wo sia me to mi na so de ye adwuma e di ma Moses mu se na nya me to mi ni wa ye nya bi ni wa pa eti nya me to mi da so ho ye adwuma nya me kasa na o man ne te nya me kasa na nya kopon na Moses so ka kire o man no eti o man no problem be ko wo be ba ye branch do ye quiet ba because the prayer camp was yet na ye be nyame ma anadie booster problem no ho nsem no wrade ho wo pe bambu wo pa wo pa kwantuo wo pa dwuma wo pa promotion akonya bi ne dia wo hi bi wo hi ma bi te akonya bi so na wo pa bambo ni nyina wo hi ti de nsem no emu do papa tuana mo fabra wo de aka no me ato so se wabra wo nye yeda bra wo ma me nche ka fura de se me wo ma me obi aka no me ato so de me ye bia na e basa bra na odene no do na de sifidie mu a erade be kasa de ma do na de si apama sase so a e ho ye ni prayer camp no erade de wo je ene fa ho di ebe ma je na ba ma me je na ba 0 try to baby na number me say chuno mame John Sami mame sabe ya wo fa no so won want fa pen na chuno mame da je na ba no egu ase me so wo na ba no 0249 327785 0249 327785 059 554 5561 059
554 5561. Mame, Wadama, and Jay, and to my episode, someone chatted among men, some with chapters and the prophetess for Sima, you don't sound my family numbers. Baby, I will gun and your butcher, baby. Prayer camp be a shame when you near Yakasama to Tumikana Brava when you baby ada. One papa would I have been. Okay, the pardon so one time is so what I know about from Nubiasu. Wow, a dining bath from the Biasim. Wow, our person over the mount. Now, what's any privacy? Aha, no what's no. Any old baby so the pardon swimming and so, but you remember, so let me remember being after the mama pie and also no bad. In so my farm actress, where fire near man or best in and no best in your man. Abefa. Hey, man, you are powerful rough. The Indians over to one of our own. Now, we're more bad, so for farm actress, if you maybe I'll pass a wood to wine. Far away, she should best decision. Santiago, Asante Acham Aboko, baby, I will be also for Asante Acham. Aboko, a corner prayer camp here. Now we drew up. Na, a Yapamasas, well, Nancy Assassin, we are able to be true. Would you have blood? So watching, but I never heard the young man who mammy, and here we have been for Brawat, never do a dance here. A radish once in a chill, some bready bread, and don't be a moon, or shall whom mammy. And I would see him. Radical mountain and Muncho, and let me and me know did you want to chime and as a mere chime man war. The dear different years of mammy is see a radical mountain and Muncho. That's the less I used to have. You wish you Oh my,